Wati final na itong nokha hamya siniyanggo ang katabuk sat sago kajak belai tini besi keno gorom bwkha siniyanggo ayang ke volleyball thunglai tongo asukjak tabuk angkhe sat sakao nok bisingo gorom nango hingkhe tei tuition pori rwui tono naniburi aboni sat sasi kaima tongso. Sabo ani video no tabuk naitong comment khai di. Hasung no hinkhe kisa live o faimani bahai tongbai hinui.